เดี๋ยวก่อน okay 1 second guys แป๊บหนึ่งนะคะokay let's see if someone gonna come by มา มาอ่านหนังสือให้ฟังค่ะไม่ได้แปลนะอ่านไปเรื่อยๆนะจ๊ะ so ปกติไม่ค่อยมาเวลานี้ดูสิว่าจะมีใครโผล่ alright so the little prince รู้จักไหมหนังสือเรื่องนี้นะ the original translation by Catherine Woods with full color illustrations alright let's see วันนี้ไม่ได้แปลเนาะมาอ่านให้ฟังเฉยๆนะคะว่างๆนานๆทีมีเวลาตอนกลางคืน so you ready? Once when I was 6 years old, I saw a magnificent picture in a book called The True Stories from Nature about the primeval forest. It was a picture of a boa constrictor in the act of swallowing an animal. Here is a copy of the drawing. Boa constrictor เขาเรียกว่าอะไรนะแบบกระเพาะอะไรนะกระเพาะอาหารอะไรอย่างงี้ไหมไม่ใช่สิตัวเนี้ยตัวที่มันกลืนเข้าไปเนาะIn the book it said boa constrictors swallow their prey whole without chewing it. After that they are not able to move and they sleep through the 6 months that they need for digestion. I pondered deeply. Then over the adventures of the jungle, and after some work with a colored pencil, I succeeded in making my first drawing. My drawing number 1, it looked like this. I showed my masterpiece to the grown-ups and asked them whether the drawing frightened them. But they answered, frightened? Why should anyone be frightened by a hat? Oh. Hi guys. Welcome นะคะมานั่งฟังนะว่างๆนะใครชอบอ่านเล่มนี้มาอ่านด้วยกันได้นะ This is going to be hard for me a little bit. Hold on. This top page. All right. My drawing was not a picture of a hat. It was a picture of a boa constrictor digesting an elephant. But since the grown-ups were not able to understand it, I made another drawing. I drew the inside of the boa constrictor so that the grown-ups could see it clearly. They always need to have things explained. My drawing number 2 looked like this. หนังสือ Little Prince ค่ะเจ้าชายน้อยรู้จักไหมเอ่ยน่าจะต้องแบบเคยได้ยินผ่านๆบ้างนะ Little Prince So this is number 2 drawing, okay? The number 1 was just a hat. Let's see. Number 1 was a hat and the adult doesn't understand what it is. So now he drew the number 2. Oh. The grown-ups respond, this time was to advise me to lay aside my drawings of a boa constrictors. Whether from the inside or the outside, and devote myself instead to geography, history, arithmetic, and grammar. This is why at the age of 6, I gave up what might have been a magnificent career as a painter. I had been disheartened ฉันชีพยากจังเลยอะตรงนี้นะ อยู่ตรงนี้นะคะโอเคขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับหัวใจค่ะเข้ามาแล้วกดหัวใจให้ได้นะปกติจะไม่ค่อยเจอกันช่วงกลางคืนคุณเจสมาช่วงเช้าถ้าสมมติแบบเพิ่งเคยเจอกันก็สวัสดีล่วงหน้าเด้อdishearten ในที่นี้ก็คือเหมือนกับไหนจะไปแล้วไงก็เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรนะถูกทำร้ายจิตใจอารมณ์นั้นเกือบ give up อะไรอย่างงี้ก็ได้ by the failure of my drawing
อันนี้คุณเจสไม่พาแปลเนาะไม่ค่อยแปลเท่าไหร่จะอ่านให้ฟังเฉยๆนะคะเพราะว่าถ้าแปลก็จะยาวแล้วก็จะอ่านไม่จบนั่งฟังเพลินๆเนาะwhere was I okay being disheartened by failure ไม่อ่าน failure นะ failure of my drawing number 1 and my drawing number 2 grown-ups never understand anything by themselves and it is tiresome for children to be always and forever explaining things to them. So then I chose another profession and learned to pilot an aeroplane. I have flown a little over all parts of the world, and it is true that geography has been very useful to me. At a glance, I can distinguish China from Arizona. If one gets lost in the night, such knowledge is valuable. In the course of this life, I have had a great many encounters with a great many people who have been concerned with matters. ขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับหัวใจค่ะขอบคุณสำหรับไลค์นะคะ thank you ค่ะยากนิดนึงยากฉันมีปัญหากับหน้านี้หน้านี้ชี้ได้ทีนี้พอหน้านี้แล้วมือยังชี้ไม่ถูกอดทนไปด้วยกันเนาะโอเคso where we at had been concerned with matters of consequences okay I have lived a great deal among grown-ups I have seen them intimately close at hand and that has much improved my opinion of them. Whenever I met one of them who seemed to me at all clear-sighted, I tried to experiment of showing him my drawing number 1, which I have always kept. I would try to find out, so if this was a person of true understanding, but whoever it was, he or she would always say, that is a hat. Then I would never talk to that person about boa constrictors or primeval forest or stars. I would bring myself down to his level. I would talk to him about bridge and golf and politics and neckties. And the grown-up would greatly pleased to have met such a sensible man. Ooh, okay. Little Prince เจ้าชายน้อยนะคะนั่งฟังไปด้วยกันนี่ไงรู้จักสิต้องเคยเห็นเนาะเราต้องเคยเห็นแบบผ่านๆตามั้งแหละเป็นนิยายที่ดังเนาะสอนแง่คิดเยอะมากลึกลงไปถึงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ลึกจนตามไม่ทัน okay So I lived my life alone without anyone that I could really talk to until I had an incident with my plane in the desert of Sahara. 6 years ago, something was broken in my engine, and as I had with me neither a mechanic nor any passengers, I set myself to attempt the difficult repairs all alone. It was a question of life or death for me. I had scarcely enough drinking water to last a week. พี่สอนภาษาอังกฤษการโรงแรมหน่อยค่ะพี่ก็มาเรื่อยๆนะคะจะวนเวียนไปเรื่อยๆมีช่วงปกติจะไลฟ์เสาร์อาทิตย์ตอนเช้าประมาณ 9 โมงนะจ๊ะ 9 โมงครึ่งอันนั้นจะเป็นจริงเป็นจังหมายความว่าสอนเป็นเรื่องเป็นราวอันนี้วันนี้เข้ามาอ่านให้ฟังเฉยๆเพราะว่ามีเวลาเลยอยากจะมาเล่านิทานให้ฟังเพราะฉะนั้นถ้าว่างๆนะก็ไปดูได้ไม่ไปดูได้เจอกันได้ค่ะคุณอาลีนขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะมาฝึกจริตด้วยกันนะคะคุณเจสเพิ่งเปลี่ยนชื่อพอเปลี่ยนชื่อเราทุกคนอาจจะงงว่าแบบใครวะ ใช่ไหมเปลี่ยนชื่อโปรไฟล์ username ตัวเองแล้วแบบอาจจะไม่ค่อยเคยเห็นเท่าไหร่เนาะแต่ก็ไม่เป็นไรคุณโรบินขอบคุณค่ะ thank you appreciate that where we at okay the first night
Then I went to sleep on the sand, 1,000 miles from any human habitation. I was more isolated than a shipwrecked sailor on a raft in the middle of the ocean. Thus, you can imagine my amazement at sunrise when I was awakened by an old little voice. It said, "If you please draw me a sheep." ใครเคยอ่านเจ้าชายน้อยจะมีตัวแกะนะ What? Draw me a sheep. I jumped to my feet. แอบฝึกนะไม่จำเป็ดนะเนี่ยก็หยุดไม่ได้ไง ไม่จำเป็ดนะลงด้วย P jumped I jumped to my feet completely thunderstruck struck ไม่สตั๊ก struck สตั๊กกับ struck คนละเสียงความหมายคนละอย่างนะจ๊ะ I blinked my eyes hard. I looked carefully all around me and I saw a most extraordinary small person. Extraordinary เป็นยังไงไม่เป็น ordinary นี่ฝึกดูศัพท์ไปด้วยนะ ordinary แปลว่าปกติถูกไหมพอใส่ extra เข้าไปก็คือมันเกินกว่าปกติก็มันแปลว่าแบบใช่ไหมยิ่งใหญ่เกรียงไกรวิเศษแถวนั้นพอมา แล้วก็แอบสอนเนี่ยเห็นไหมตอนแรกจะมาอ่านพอมาอยู่ตรงนี้ a small person เห็นไหมคะก็เลยกลายเป็นว่าไงเป็นคนเล็กที่มันเล็กจนแบบอุ้ยเล็กจิ๋วมากมันไม่ปกติเลยอะไรอย่างนี้อยู่ในทางที่ค่อนข้างดีนะกลางๆก็ได้ต่อI saw a most extraordinary small person who stood there examining me with great seriousness. Here you may see the best portrait that later I was able to make of him, but my drawing is certainly very much less charming than his model. That, however, is not my fault. The grown-ups discouraged me in my painter's career when I was 6 years old, and I never learned to draw anything except boas from the outside and boas from the inside. All right. ขอบคุณค่ะคุณอลินอ่านตามเนาะ Yay thank you have a problem with this angle ถ้าตรงนี้ก็เห็นอยู่เนาะนิดนึงเนาะได้อยู่เนาะโอเคเนี่ยเห็นไหมหน้าโอเคสู้ค่ะ Now I stare at the sudden มันชี้ไม่ได้ทุกคนเอากวาดตาตามแล้วกันนะขอโทษทีมา Now I stared at this sudden apparition with my eyes fairly starting out of my head in astonishment. Remember, I had crashed in the desert 1,000 miles from any inhabited region. And yet my little man seemed neither to be straying uncertainly among the sands, nor to be fainting from fatigue or hunger or thirst or fear. Nothing about him gave any suggestion of a child lost in the middle of the desert, 1,000 miles from any human habitation. When at last I was able to speak, I said to him, "But what are you doing here?" And in answer he repeated very slowly, as if he were speaking of a matter of great consequence, "If you please, draw me a sheep." When the mystery is too overpowering, one dare not disobey. ศัพท์เยอะนะประโยคนี้ mystery แปลว่าอะไรที่มันแบบไม่เรื่องลึกลับเรื่องที่ไม่มีคำตอบใช่ไหม overpowering ก็คือมันมีอำนาจมากเกินไปละควบคุมอะไรนู่นนี่นั่นดูแบบคิดภาพออกไหมทันนะ dare D-A-R-E ก็คือกล้าใช่ไหม obey ก็คือทำตามประโยคนึงมีศัพท์เยอะเด้อเพราะฉะนั้นถ้าเราแปลเล่นๆสินะคะ when the mystery is too powering I'm sorry overpowering ลิ้นพันกัน when the mystery is too overpowering one dare not disobey แปลได้ไหมลองฝึกลองแปลดู absurd as it might seem to me
1,000 miles from any human habitation and in danger of death. I took out of my pocket a sheet of paper and my fountain pen. But then I remembered how my studies had been concentrated on geography, history, arithmetic, and grammar. And I told the little chap, a little crossly too, that I did not know how to draw. He answered me, that doesn't matter. Draw me a sheep. But I had never drawn a sheep, so I drew for him one of the two pictures I had drawn so often. It was that of the boa constrictor from the outside, and I was astounded to hear the little fellow greet it with, "No, no, no, I do not want an elephant inside a boa constrictor. A boa constrictor is a very dangerous creature. An elephant is very cumbersome. Where I live, everything is very small." Ooh. ฉี่ได้ละ What I need is a sheep. Draw me a sheep. So then I made a drawing. He looked at it carefully, then he said, "No, this sheep is already very sickly. Make me another." So I made another drawing. My friend smiled gently and indulgently. "You see yourself," he said, "that this is not a sheep. This is a ram. It has horns." So then I did my drawing over once more, but it was rejected too, just like the others. "This one is too old. I want a sheep that will live a long time." By this time, my patient was exhausted. Patient หมายถึงความอดทน exhausted หมายถึงเหนื่อยล้า เห็นไหม By this time, patient was exhausted. ความอดทนของฉันมันเหนื่อยความอดทนของฉันมันเหนื่อยล้าแล้ว ไม่ใช่ ก็คือมันเริ่มหมดแล้วนั่นเองใช่ไหม เริ่มเหนื่อยที่จะอดทนละเริ่มหมดความอดทน แปลไทยเป็นไทยBecause I was in a hurry to start taking my engine apart. Because I was in a hurry to start taking my engine apart, so I tossed off this drawing. ภาษาไทยคือ engine เนาะจอจานตัว G ที่จริงเราไม่ออกจอจานนะมันจะมีความ G เสียงสั่น vibrate อยู่นิดนึงเพราะฉะนั้นถ้าพูดตามภาษาจริงๆเขาจะเรียกว่า engine ได้ยิน G ไหมengine แต่เนาะถ้าจะไปแบบซ่อมรถแล้วบอกพี่คะช่วยเช็ค engine หนูด้วย เขาก็อาจจะแบบอะไรนะครับ Okay So I threw out an explanation with it. This is only his box. The sheep you asked for is inside. I was very surprised to see a light break over the face of my young judge. เอ็นสาวนะจ๊ะ This is exactly the way I wanted it. Do you think that this sheep will have to have a great deal of grass? Why? Because where I live, everything is very small. Oh. There will surely be enough grass for him, I said. It is a very small sheep that I have given you. He bent his head over the drawing. Not so small that, look, he has gone to sleep. And that is how I made the acquaintance of the little prince. Acquaintance หมายความว่าคนรู้จักไม่ได้เป็นเพื่อนไม่ได้เป็นคือรู้จักเฉยๆรู้จักแบบsay hi อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้เป็นเพื่อนไม่ได้เป็นที่ทำงานไม่ได้เป็นครอบครัวso ถ้าเราจะบอกว่าเรารู้จักกันก็แค่แบบคนนี้ชื่อสมมติชื่อเตยอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้รู้อะไรมากเขาจะเรียกว่า acquaintance โอเคได้ศัพท์ด้วยนะต่อบทที่3ค่ะ chapter 3สวัสดีค่ะถ้าใครไม่เคยเจอกันนะคะปกติเขามานั่งฟังด้วยกันได้ปกติจะอยู่เสาร์อาทิตย์ช่วงเช้าถ้าเพิ่งได้เจอกันเนาะแล้วก็ถ้าใครนั่งฟังอยู่ก็กดหัวใจไลค์ให้หน่อยนะจ๊ะถือว่าช่วยกันทำมาหากินขอบคุณค่ะ It took me a long time to learn where he came from. The little prince
who asked me so many questions never seemed to hear the ones I asked him asked ถ้าไม่มี ed จะออกเสียงคำนี้ว่า ask phonic 101 ask ไม่พูดว่า ask you ask me หรอไม่มีนะ you ask me ได้ยินเสียงไหมมันสึกทีนี้พอเวลาตัว k ลงด้วย k ใส่ ed เข้ามาเป็นเสียง t นะคะสำหรับคนนี้ไม่รู้นะก็เท่ากับว่าถ้าเขียนให้ง่ายๆขึ้นก็คือ ask แล้วก็ t ลงไปคิดภาพว่าหลักการเติม ed มันมายากตรงนี้มันมายากตรงที่ ask ก็ไม่ได้ไงใช่ไหม จะถามแต่ละทีทั้งสกถือไม่เลยเหรอคะใช่ป่ะเขาจะเรียกว่าเป็นการตัดเสียงค่ะเพราะฉะนั้นตัว k เสียงจะหายถ้ามี ed นะมันจะเหลือกันแค่ asked ได้ยินไหม asked ask แบบหนึ่งตกลงกับตัวเองก่อน asked there you go asked so อ่านไปแบบได้ความรู้อยู่ๆก็โผล่มาเนาะแล้วแต่อารมณ์โอเคต่อไปนี้ก็ออกเสียงให้ชัดนะจ๊ะถ้าเป็นปกติก็ ask ถ้ามี ed เข้าไปก็อ่าน asked okay it was from word dropped by chance that little by little everything was revealed to me เห็นปะตัว l พอใส่ ed เข้าไปก็เป็น revealed เป็น soft d นิดนึงThe first time he saw my aeroplane, for instance, I shall not draw my aeroplane. That would be much too complicated for me. He asked me, มาอีกละเห็นไหม He asked me, asked ตัว k ตัดทิ้งนะ What is that object? This is not an object. It flies. ควบกล้ำค่ะภาษาอังกฤษอย่าลืมนะมี l กับ r อยู่ตัวนำหน้าพยัญชนะมันจะเป็นคำควบกล้ำนะเพราะฉะนั้นไม่อ่าน fly and flies. This is not an object. It flies. It is an aeroplane. It is my aeroplane. And I was proud to have him learn that I could fly. He cried out then, What? You dropped down from the sky? Yes, I answered modestly. Oh, that is funny. And the little prince broke into a lovely peal of laughter.which irritated me very much. I like my misfortunes to be taken seriously. Then he added, So you too come from the sky? Which is your planet? At that moment, I caught a gleam of light in the impenetrable mystery of his presence, and I demanded abruptly, Do you come from another planet? But he did not reply. He tossed his head gently without taking his eye from my plane. It is true that on that you can't have come from very far away.สวัสดีค่ะสำหรับคนที่ขึ้นมาใหม่นะคะตอนนี้เราอ่าน Little Prince กันอยู่นะคะขอบพระคุณสำหรับการไลฟ์และการกดไลค์และกดแชร์นะคะขอบคุณค่ะมีปัญหากับทางนี้โอเคกวาดตารอนะจุ๊บโอเค As he sank into a reverie which lasted a long time then taking my sheep out of his pocket he buried himself in the contemplation of his treasure ไม่อ่านบูลลี่นะ bury ปากกาสั้นไปแป๊บหนึ่ง มือมีสองมือต้องชี้แล้วก็ต้องเปิดแล้วก็ต้องอ่านด้วยใช่ปะ รอแป๊บหนึ่ง โอ้ยโอเคคำนี้อ่านว่า bury นะคะไม่อ่าน bully เหมือนคำว่า busy bucy เสียงตัวมันเขียนตัว u แต่เสียงมันจะออก e ใช่ไหมแปลว่าฝังHe buried himself in the contemplation of his treasure contemplation ในที่นี้หมายความว่าชั่งใจคือยังตัดสินใจอะไรไม่ได้ก็ยัง contemplate การคิดชั่งใจอยู่อะไรนี้โอเคคุณจีขอบคุณมากค่ะ
thank you ชอบอ่านอย่างนี้ใช่ไหมสนุกดีเนาะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับการกดไลค์แล้วก็กด follow ใหม่ด้วยนะคะ welcome ค่ะ You can imagine how my curiosity was aroused by this half-confidence about the other planets. I made a great effort, therefore, to find out more on this subject. My little man พี่กราบฉันหรือเปล่าคณิตสวัสดีสวัสดีค่ะนั่นไงแป๊บหนึ่งนะทุกคนกราบมาหมาเห่าไรลี่อยู่เดี๋ยวนี้My little man where do you come from What is this where I live of which you speak Where do you want to take your sheep After a reflective silence he answered The thing that is so good about the box you have given me is that at night he can use it as his house. That is so, and if you are good, I will give you a string too, so that you can tie him during the day, and a post to tie him to. But the little prince seemed shocked by this offer. Tie him? What a queer idea! queer แปลว่าแปลกตามภาษาไอ้นี่แล้วนะคะ queer แปลว่าแปลก but if you don't tie him I said he will wander off somewhere and get lost my friend broke into another peal of laughter where do you think he would go anywhere straight ahead of him then the little prince said earnestly that doesn't matter where I live.Everything is so small. And with perhaps a hint of sadness, he added, straight ahead of him, nobody can go very far. Chapter 4 ไปเร็วไหมเล็กโรมันอ่านเป็นไหมเล็กโรมัน มาเวลาขอบคุณค่ะดิฉันข้ามคอมเมนต์ใครไปหรือเปล่าขอบคุณค่ะน้องนุ้ยสวัสดีค่ะมาแปลกเวลาใช่ไหมก็เลยจะงงนิดนึงโอเคสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะใครเขาเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะมานั่งอ่านด้วยกันได้พยายามฟังเสียงแล้วก็จับเสียงตามได้นะแล้วใครเวลาบอกเสียงสองใครมีหัวใจก็ให้มาได้นะจ๊ะไม่ใช่หัวใจสิกุหลาบถ้าใครอยากสังเคราะห์ก็ได้ถ้าใครแท็บหน้าจอให้เป็นหัวใจหน้าจอก็ได้แชร์ให้เพื่อนฟังก็ได้ใครอยากเป็นทีมเดียวกันอยู่ตรงนี้นะจ๊ะสีส้มหัวใจสีส้มอยู่ตรงนี้เป็นทีมเดียวกันได้ เยอะแยะไปหมดช่วยกันเขาเรียกส่ง ช่วยส่งเคราะห์ไม่ใช่ช่วยสังเคราะห์ขอโทษดึกแหละดึกโอเคส่งเคราะห์ค่ะโอเคใครอยากส่งเคราะห์ดอกกุหลาบส่งให้ได้ thank you นั่นไงไม่ได้คนตอนนี้ทุกคนเขายังไม่รู้จักเราต้องเสียงส่องไว้ก่อนโอเคต่อ number chapter 4 I had thus learned a second fact of great importance ไปเลยเห็นไหม This was that the planet the little prince came from was scarcely any larger than the house. But that did not really surprise me much. I knew very well that in addition to the great planets such as the Earth, Jupiter, Mars, Venus, to which we have given names, there are also hundreds of others, some of which are so small that one has a hard time seeing them through the telescope. ลองเพลงสิ แค่ชื่อก็อายพอแล้วจ้ะนะคือพอฉันเปลี่ยนชื่อแล้วมันเปลี่ยนกลับไม่ได้7วันนะจ๊ะพวกเธอก็ทนกับฉันหน่อยนะ นะโอเค ใครมีไอเดียชื่อใหม่ส่งมาได้นะอยากรู้เหมือนกันเนี่ย
when an astronomer, when an astronomer discovers one of these, he does not give it a name, but only a number. He might call it, for example, asteroid 325. I have serious reason to believe that the planet from which the Little Prince came is the asteroid known as B612. Ooh. สวัสดีค่ะ เธอฉันพี่เปรสโอเครักษาภาพโพสวันนี้ สงสารฉันเถอะอย่าสงสารคุณเป็นสีเลย โอเคดูรูปอันนี้นะดูนี่This asteroid has only once been seen through the telescope that was by a Turkish astronomer in 1909. On making his discovery, the astronomer had presented it to the International Astronomical Congress. Astronomical ฉันเหนื่อยกับการ stress แป๊บหนึ่ง astronomical เดี๋ยวอ่านเองสับสนเองโอเค astronomical โอเค stress ที่คนตรงนี้นะโอเคเข้าใจละได้ละเถียงกับตัวเองอยู่หนังสือหนูคุณจะซื้อมาจากเอเชียบุ๊กค่ะมีเยอะนะ Little Prince ที่จริงพวกร้านหนังสือที่เป็นร้านหนังสือใหญ่ๆมีแล้วแต่ว่ามันมีหลายเขาเรียกว่าอะไรมันมีการพิมพ์หลายรอบเพราะฉะนั้นปกหนังสือมันอาจจะไม่เหมือนกันแต่มันคือเรื่องเดียวกันอันนี้เป็น first I think it's original translation so yeah ป่ะต่อขอบคุณค่ะบิยังก้าin a great demonstration but he was in Turkish costume okay costume ถ้าเป็นสีจะอ่านว่า costume ฉันเป็นญาติเขาฉันก็เลยอ่านอีกแบบนึงอ่านไม่เหมือนเขาเนาะเรียกว่า costume โอ้ยโอเค costume and nobody would believe that he said grown-ups are like that fortunately however for the reputation of asteroid B612 a Turkish dictator made a law that his subjects under pains of death would change to European costume. So in 1920, the astronomer gave him demonstration all over again, dressed with impressive style, dressed with impressive style and elegance. And this time, everybody accepted his report. If I have told you these details about the asteroid and made a note of its number for you, it is on no account for the grown-ups and their ways. Grown-ups love figures. When you tell them that you have made a new friend, they never ask you any questions about essential matters. They never say to you, what does his voice sound like? What games does he love best? Does he collect butterflies? Instead, they demand how old is he? Figure เมื่อกี้นะ adult love figure มีหลายความหมายนะคะ figure ในที่นี้หมายถึงตัวเลขก็คือเขาก็บ่นใช่ไหมว่าแบบพอเราบอกว่าเรามีเพื่อนใหม่ผู้ใหญ่ไม่เคยถามเลยว่าเพื่อนแบบอะไรนะเสียงเป็นยังไงชอบเล่นเกมอะไรหรือว่าแบบสะสม butterflies ผีเสื้อไหมผู้ใหญ่ไม่เคยถามผู้ใหญ่จะถามว่าชอบ figure ไงผู้ใหญ่ชอบตัวเลขก็จะถามว่า how old is he ใช่ไหมอายุเท่าไหร่หนังสือ Little Prince นะจ๊ะเผื่อใครเพิ่งเข้ามานะคะเจ้าชายน้อยภาษาไทยคือเจ้าชายน้อยอันนี้คือภาษาอังกฤษเนาะLittle Prince ถึงไหนแล้วเนี่ย Okay so how many brothers has he how much does he weigh how much money does his father make
Only from these figures do they think they have learned anything about him. If you were to say to the grown-ups, I saw a beautiful house made of rosy brick, the geraniums with geraniums in the windows and doves on the roof, they would not be able to get any idea of that house at all. You would have to say to them, I saw a house that cost £4,000. Then they would exclaim, oh, what a pretty house that is. Just so you might say to them, the proof that the little prince existed is that he was charming, that he laughed, and that he was looking for a sheep. If anybody wants a sheep, that is a proof that he exists. And what good would it do to tell them that? They would shrug their shoulders and treat you like a child. But if you say to them the planet he came from is asteroid B612, then they would be convinced and leave you in peace from their questions. They are like that. One must not hold it against them. Hold it against รู้จักสำนวนนี่ไหม Hold it against ก็คือเอาเหมือนกับโทษไป blame นะคะ Don't hold it against me หมายความว่าอย่ามาโทษฉันเด้ออะไรอย่างเงี้ยมาโทษฉันไม่ได้เด้ออะไรอย่างงี้นะบริตนี่ก็มีเพลงนะ Would you hold it against me อย่างเงี้ยเธอจะโทษฉันไหมนะอย่างเงี้ยมา ได้สำนวนเนาะ One must not hold it against them them ในที่นี้ก็คือผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ adults grown ups Children should always show great forbearance towards grown up people But certainly for us who understand life figures are a matter of indifference I should have liked to begin I should have liked to begin this story in the fashion of the fairy tales. I should have liked to say, once upon a time, there was a little prince who lived on a planet that was scarcely. ลิ้นฉันพันแล้วเด้อ เอาใหม่ Once upon a time, there was a little prince who lived on a planet that was scarcely any bigger than himself, and who had need of a friend. To those who understand life, that would give a much greater air of truth to my story. Truth. ไม่ออกทูต truth. For I do not want anyone to read my book carelessly. I have suffered too much grief in setting down these memories. 6 years have already passed since my friend went away from me, and his sheep. If I try to describe him here, it is to make sure that I shall not forget him. To forget a friend is sad. Not everyone has had a friend, and if I forget him, I may become like the grown-ups, who are no longer interested in anything but figures. It is for that purpose again, อ่านผิดบ่อยนะ purpose is that purpose purpose again that I have bought a box of paints and some pencils. It is hard to take up drawing again at my age when I have never met any pictures except those of the boa constrictor from the outside and the boa constrictor from the inside since I was 6. น้องหนุ่ยสวัสดีค่ะ thank you มางงๆนะวันนี้มางงๆ okay I shall certainly try to make my portraits as true to life as possible but I am not at all sure of success One drawing goes along all right and another has no resemblance to its subject I make some errors too errors in the little prince's height in one place he is too tall and in another too short and I feel some doubts about the color of his costume so I fumble along as best I can now good now bad and I hope generally fair to middling ก็ middling นะ
middling โอเค ตกลงกับตัวเองก่อน ขอโทษทีบอกจะคุยกับใครวะจะคุยกับตัวเองอยู่แป๊บนึงนะ ตกลงกับตัวเองก่อน โอเค In certain more important details I shall make mistakes also but that is something that will not be my fault My friend never explained anything to me He thought perhaps that I was like himself but I alas do not know how to see sheep through the walls of boxes Perhaps I am a little like the grown-ups I have had to grow up คำนี้หมายถึงว่า alas เป็นคำแบบสมบัติสำนวนนิดนึงเนาะนิยายนิดนึงอะไรเงี้ยมันจะหมายความว่าแต่แบบเป็นที่น่าเสียดายเป็นที่น่าเสียใจอะไรเงี้ยค่ะในชีวิตจริงภาษาพูดเขาไม่ค่อยใช้กันแบบนี้นะมันเราจะเจอกันในพวกหนังสือทุกคนแป๊บนึงเดี๋ยวคุณเจสไปเอาพิซซ่าก่อนนะ ระหว่างนี้เธอคอมเมนต์หัวใจให้หน่อยก็ได้นะคะไลฟ์มันจะได้มีแบบ engagement ขอเวลา2 นาทีเดี๋ยวมาอุ๊ปส์หัวใจสีอะไรก็ได้นะแป๊บหนึ่งนะคะ I'll be right back ค่ะStay ขอโทษทีค่ะมาแล้วขอบคุณค่ะขอโทษทีต้องให้อาหารสามีและลูก โอเคมาถึงหน้านี้แล้วใช่ไหมขอบคุณค่ะน้องนุ้ยโอเค ready chapter 5 บทที่ 5 ละป่ะ Each day passed I would learn in our talk something that the little prince planned his departure from it his journey the information would come very slowly as it might chance to fall from his thoughts สังเกตนะถ้าเวลาเราอ่านตรงเนี้ยเขาเรียกว่าลิงก์เสียงนะเอาแค่ตรงนี้ก่อนถ้าเราอ่านแค่ตรงเนี้ยแล้วข้างหลังมันไม่มีเป็นเสียงเขาเรียกว่าอะไรเสียงหนักตามมา เราจะต้องอ่านว่า might ถูกไหม might เพราะว่าทุกครั้งภาษาอังกฤษมันจะมี end sound ลงด้วย t แล้วก็อ่าน t ใช่ไหมคะแต่ทีนี้พอเวลาเราลิงก์เสียงเนี่ยข้างหลังตัวอักษรที่มันมาตามข้างหลังถ้ามันเป็นเสียงหนักด้วยกันเขาจะตัดเสียงพวกนี้ออกเพื่อที่เป็นการเชื่อมเสียงให้มันฟังเขาเรียกว่าอะไรออกเสียงแล้วมันสมูทเนี่ยมันก็เลยเป็นปัญหาบางทีเวลาเราเรียนภาษาอังกฤษแล้วเราเหมือนกับเรียนด้วยการพูดช้าๆค่อยๆไปเรื่อยๆแต่เราไม่คุ้นกับการลิงก์เสียงเราก็เลยมีปัญหาในกรณีที่แบบว่าตอนเรียนได้โอเคอยู่นะแต่พอไปอยู่จริงๆฟังไม่รู้เรื่องเลยคิดภาพออกไหมมันก็เป็นเพราะว่าเรายังไม่คุ้นกับการเหมือนกับเสียงธรรมชาติของเขาและการลิงก์เสียงเนี่ยเป็นหนึ่งในสาเหตุสำคัญด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นถ้าเราจะอ่านว่า as it might chance เห็นป่ะมันจะมีการหยุดแต่ถ้าเราอ่านว่า as it might chance เห็นไหมมันก็จะลิงก์กันต่อไปง่ายขึ้นเทคนิคแบบนะรู้ไว้ใช่ว่ามาค่ะ It was in this way that I heard on the third day about the catastrophe of the baobabs. Catastrophe ก็คือเป็นเรื่องที่แบบยุ่งเหยิงวุ่นวายวิบัติภัยมาอะไรก็ตามที่มันแบบ
ยุ่งเขาเรียกว่าอะไรวุ่นวายมากๆอะไรเงี้ยค่ะยิ่งใหญ่นิดนึงแบบพวก adventure end sound end game อะไรเงี้ยตึกพังอะไรไปหมดcatastrophe ใช้กับถ้าเราดูกันพวกข่าวหรือว่าพวกอะไรอย่างเงี้ยจะใช้กับพวกภัยธรรมชาติค่อนข้างบ่อยใช่ไหมภัยธรรมชาติมาทุกอย่างก็วุ่นวายไปหมดนั่นเอง alright this time once more I had the sheep of thank for it I'm sorry I had the sheep to thank for it for the little prince asked me abruptly as if seized by a grave doubt it is true isn't it that sheep eat little bushes yes that is true I am glad grave ตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าเป็นสุสานนะ grave ในประโยคนี้ทำหน้าที่เป็น adjective นะคะถ้า grave เป็นคำนามจะหมายความว่าสุสานหรือว่าหลุมฝังศพไม่ใช่สุสาน I'm sorry หลุมฝังศพใช่ไหมแต่พออยู่ตรงนี้เสร็จปุ๊บคำว่า great doubt มันหมายความว่า very ก็คือ highly ก็คือแบบใช้ว่าอะไรมากๆสงสัยมากๆอย่างเงี้ยถ้าเราพูดว่า someone is in grave danger grave danger ก็คืออยู่ตกอยู่ในอันตรายมากๆนะทันนะไปได้เรื่อยๆอยู่ I did not understand why it was so important that sheep should eat little bushes but the little prince added then it follows that they also eat baobabs I pointed out to the little prince that baobabs were not little bushes but on the contraryแต่ตรงกันข้ามด้วยซ้ำตรงกันข้ามกันแล้ว tree as big as castles and that even if he took a whole herd of elephants away with him the herd would not eat up one single baobab the idea of the herd of elephants made the little prince laugh herd ในที่นี้หมายความว่ากลุ่มเขาเรียกว่าอะไรนะกลุ่มสัตว์กลุ่มที่แบบที่เขาอยู่กันเป็นฝูงเรียกว่าฝูงนะคะ the idea of the herd of elephants made the little prince laugh we would have to put them one on top of the other he said but he made a wise comment before they grow so big the baobabs start out by being littleขอโทษค่ะWe don't plan to fail, we fail to plan. Hard work works. We don't plan to fail. เราไม่ได้วางแผนไว้ว่าจะต้อง fail ว่าจะต้อง fail แต่ว่าเรา fail แปลว่าอะไรภาษาไทยผิดพลาดไม่ใช่ผิดพลาดยอมแพ้อะไรนะขอภาษาไทยแปลว่าอะไรไม่ผ่านตก หาภาษาไทยไม่เจอเราไม่ได้วางแผนไว้ที่จะไม่ประสบความสำเร็จล้มเหลวโอ้ยขอบคุณค่ะมินิ We don't plan to fail เราไม่ได้แพลนว่าจะต้องล้มเหลวแต่เราล้มเหลวที่จะแพลนที่จะวางแผน hard work works hard work การทำงานหนัก works มันส่งผลโอเคได้ไหม ได้เนาะ random ดีมินิขอบคุณสำหรับล้มเหลวค่ะบางทีในหัวเนี่ยหาภาษาไทยอยู่นะใจเย็นๆกันนิดนึงถ้ามีก็บอกได้ alright before they grow so big okay before they grow so big okay the baobabs start out by being little that is strictly correct I said but why do you want the sheep to eat the little baobabs he answered me at once oh come as if he were ต่อหน้า speaking of something that was self-evident and I was obliged to make a great mental and I was obliged to make a great mental effort to solve this problem without any assistance. Indeed, as I learned, they were on the planet where the little prince lived. As on all planets, good plants and bad plants.
In consequence, there were good seeds from good plants and bad seeds from bad plants. But seeds are invisible. They sleep deep in the heart of the earth's darkness until someone among them is seized with the desire to awaken. Then this little seed will stretch itself and begin timidly at first. Timid แปลว่าเล็กๆนะจ๊ะvery small stretch เห็นไหม end sound มานะ stretch ต้องมีstate ไม่รู้จักไม่เข้าใจเพราะมันไปได้หลายความหมายมากพอ end sound ไม่มาเขาจะเหมือนกับใช่ไหมstrength straight อะไรเงี้ยยากนิดนึงแต่ก็ฝึกเนาะเพราะฉะนั้นลงด้วย ch จะออกเสียงจึกนะจ๊ะ stretch แปลว่ายืดลืมแปล โอเค timidly at first ก็คือตอนแรกก็แบบนิดเล็กน้อยอะไรเงี้ยนิดหน่อย to push a charming little spring inoffensively upward towards the sun if it is only a sprout of radish or the sprig of a rose bush one would let it grow wherever it might wish but when it is a bad plant one must destroy it as soon as possible the very first instant that one recognizes it น้องมินิปกติคือเจสอยู่ช่วงเช้าเสาร์อาทิตย์ค่ะประมาณ9 โมงนิดตอนเช้าแต่ว่าวันนี้พอดีมีเวลาว่างก็เลยแวบมาอันนี้ไม่ใช่สเกจูปกติ ปกติอยู่เสาร์อาทิตย์เนาะถ้าตื่นทันตื่นมาเจอกันนะขอบคุณค่ะ Now there were some terrible seeds on the planet that was the home of the little prince and these were the seeds of the baobab ฉันมีปัญหากับการเรียก baobab มาก baobab the soil เห็นปะ soil ไม่อ่านซอยไม่ใช่ซอยนะถ้าเธอตัดตัว s ออกมันก็เป็น oil ไม่ใช่ oil ใส่ s เข้าไปก็เป็น soil ใส่ f ตัว f เข้าไปก็เป็น foil เนี่ยเห็นปะพอเจอคำแบบนี้ลองเปลี่ยนตัวอักษรไปเรื่อยๆแล้วลองออกเสียงเป็นการฝึกได้อีกแบบหนึ่งเช่นกันนะจ๊ะมา soil of that planet was infested with them. A baobab is something you will never be able to get rid of if you attend to it too late. Will never be able to หมายความว่าสามารถ never be able to เลยสามารถไม่มีทางสามารถที่จะ get rid of หมายความว่ากำจัดนะคะถ้าเราจะเจอใครเราอยากจะกำจัดใคร เราบอก get rid of ได้ถ้าเราบอกว่าเธออยากจะไล่ฉันแล้วหรอ Do you want to get rid of me อะไรเงี้ยอยากเอาฉันออกไปจากที่นี่แล้วหรออย่างเงี้ยได้ so if you attend to it too late attend to ตรงนี้ก็เลยหมายความว่าถ้าเหมือนกับใช้คำว่าอะไรกันล่ะภาษาไทยเหมือนกับว่าเข้าไปพบเจอหรือว่าใส่ใจอะไรอย่างเงี้ยกว่าจะหาเจอประโยคพวกนี้มันก็เลยจะหมายความว่าyou will never be able to get rid of if you attend it too late ถ้าเธอเจอมันช้าไปเธอไม่มีทางที่จะเอามันออกได้เลยนะเข้าใจไหมคุณคีราขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะพี่สมเชียนขอบคุณค่ะ thank you สวัสดีตอนกลางคืนกี่โมงแล้วเนี่ย3 ทุ่มแล้วเหรอตายละโอเคA bubble is something that you will never be able to get rid of if you attend it too late. It spreads over the entire planet. It bores clear through it. แป๊บหนึ่ง It bores clear through it with its roots. And if the planet is too small and the baobabs are too many, they split in its pieces.It is a question of discipline, the little prince said to me. บริการจัดการคุณทิพย์ชอบหมายถึงอะไรเอ่ยหมายถึง attend to เหรอ Wait I'm lost ได้แต่ว่า
ไม่ใช่ context นี้แต่เข้าใจความหมายใช่ค่ะแนวนั้น ขอบคุณค่ะ later on to me later on okay when you finish your own toilet in the morning then it is time to attend to the toilet of your planet just so with the greatest care you must see to it that you pull up regularly all the baobabs at the very first moment when they can be distinguished from the rose bushes which they resemble so closely in their earliest youth. It is very tedious work, the little prince added, but very easy. มีใครเคยบอกไหมว่าคำนี้อ่านว่า easy easy ที่ไม่ใช่ easy ซอโซ่ easy ที่เป็นตัว z เผื่อใครไม่รู้นะคะถ้าเรียนกันมาสักพักถ้าใครติดตามกันมาสักพักต้องรู้แล้วเพราะว่าพูดบ่อยเหลือเกิน เราจะไม่อ่านคำนี้ว่า easy เราจะอ่านคำนี้ว่า easy alright ส่วนคำนี้ตัว v ออกเสียงว่า v ไม่ออก w เสียงไม่เหมือนกันนะพี่ปริสสวัสดีค่ะ have a good night ค่ะเดี๋ยวคุณจัสก็ไปแล้วค่ะอีกแป๊บนึงก็ไปแล้ว have a good night ค่ะ enjoy your night นะคะ sweet dream ค่ะ thank you ค่ะมาหลับฝันดีนะคะขอบคุณค่ะAnd one day he said to me, you ought to make a beautiful drawing so that the children where you live can see exactly how all this is. That would be very useful to them if they were to travel someday. Sometimes, he added, there is no harm in putting off a piece of work until another day. But when it is a matter of baobabs,ติดกับการเรียกชื่อย่อยthat always mean a catastrophe เห็นไหมวุ่นวายยุ่งเหยิงอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดมาอีกละ catastrophe I knew a planet that was inhabited by a lazy man he neglected 3 little bushes.So, as the little prince described it to me, I have made a drawing of that planet. I do not much like to talk the tone of a moralist, but the danger of the baobabs is so little understood and such considerable. แต่ว่าฉันลิ้นพันไหมฉันอาจจะลิ้นพันนะAnd such considerable risk would be run by anyone who might get lost on an asteroid that for once I am breaking through my reserve. Children, I say plainly, watch out for the baobabs. My friend like myself, sorry. Okay. My friends like myself have been skirting this danger for a long time. Skirting เห็นไหม skirting ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับกระโปรงนะ skirting ในที่นี้หมายความว่าแบบแว้นไปแว้นมาแบบว่าอยู่แบบเหมือนกับใช้เอาตัวรอดด้วยนิดอารมณ์นั้นอะไรอย่างเงี้ยhave been skirting this danger for a long time ก็คืออยู่กับสิ่งอันตรายพวกนี้มานานแล้วอะ a long time เนาะ without ever knowing it and so it is for them that I have worked so hard over this drawing. The lesson which I pass on by this means is worth all the trouble it has cost me. Perhaps you will ask me why there are no other drawings in this book as magnificent and impressive as this drawing of the baobabs.The reply is simple. I have tried, but with the others I have not been successful. When I made the drawing of the baobabs, I was carried beyond myself by the inspiring force of urgent necessity. เห็นไหมเห็นการเน้นย้ำเสียงไหม Carried beyond myself by inspiring force ไม่ force of urgent ไม่อ่าน urgent necessity
คำนี้ออกมา stress ตรงนี้นะ necessity นะคะบทไหนแล้วเนี่ยอีกสัก2 บทเนาะได้ Oh Little Prince Bit by bit I came to understand the secrets of your sad little life. For a long time you had found your only entertainment in the quiet pleasure of looking at the sunset. I learned that new detail on the morning of the 4th day when you said to me, I am very fond of sunsets. Come, let us go look at the sunset now. But we must wait, I said. Wait for what? For the sunset. We must wait until it is time. At first, you seemed to be very much surprised, and then you laughed to yourself. You said to me, I am always thinking that I am at home. Just so, everybody knows that when it is noon in the United States, the sun is setting over France. If you could fly to France in 1 minute, you could go straight into the sunset, right from noon. Unfortunately, France is too far away for that. But on your tiny planet, my little prince, all you need do is move your chair a few steps. You can see the day end and the twilight falling whenever you like. One day you said to me, I saw the sunset 44 times. And a little later you added, you know, one loves the sunset when one is so sad. Oh, เธอชอบพระอาทิตย์ตกเพราะว่าเธอเศร้าWere you so sad then? I asked. On the day of the 44 sunsets? But the little prince made no reply. น้องทิพย์บอกว่าอะไรคะเธอชอบจังเลยจะทำเสียงใช่ไหมนี่เห็นเปล่านางก็นั่งดู planet อะไรนะ B610 ใช่ไหมLittle Prince ของเราต้องเคยได้เหมือนแบบช่วงมัธยมจะได้อ่านไหมเจ้าชายน้อยจำไม่ได้เห็นไหมนางก็นั่งดู planet เขาบอกว่าใครที่ชอบดูพระอาทิตย์ตกแสดงว่ามีความเศร้าจริงไหมคะจะไปแล้วอีกสักบทหนึ่งจะไปละน้องเบลล่าอย่าเพิ่งไล่สิ Okay. On the 5th day, again, as always, it was thanks to the sheep, the secret of the little prince's life was revealed to me abruptly, without anything to lead up to it, and as if the question has been born of long and silent meditation on his problem. He demanded, a sheep, if it eats little bushes, does it eat flowers too? A sheep, I answered, eats anything it finds in its reach. Eat anything it finds in its reach หมายความว่ากินทุกอย่างที่เหมือนแบบหามือเข้าถึงทีนี้ชีพไม่มีมือเนาะมันก็เลยต้องหมายความว่ามันเจออะไรมันก็กินหมดแปลไทยเป็นไทยเห็นไหมแต่ให้แปลเป็นสำนวนสวยๆฉันแปลไม่ได้นะเธออย่านะแค่แปลภาษาไทยบางทีฉันก็ อุ่นแปลภาษาช่วยด้วยนะบางทีโอเค Even flowers that have thorns thorn แปลว่าหนามกุหลาบนั่นแหละคือ thorns Even flowers have thorns even flowers that have thorns then the thorns what use are they เอาไว้ทำอะไรใช่ไหมI did not know. At the moment, I was very busy trying to unscrew a bolt that had got stuck in my engine. Screw แปลว่าไขมันมีหลายความหมายนะคำว่า screw แต่ว่าในกรณีนี้หมายความว่าไขนะคะ screwdriver คือไขควงใช่ไหม screw แปลว่าไขพอใส่ unscrew เข้าไปก็คือการไขออกไม่ใช่ไขให้มันแน่นนะเป็นการไขออกเวลาเจออะไรพวกเนี้ยลากศัพท์เราก็ลองแตกดูได้ส่วนมากพวกนี้ก็เป็น prefix suffix อย่างเงี้ยมันก็จะอยู่วนๆอยู่แถวนี้แหละbolt ก็คือเหมือนกับเขาเรียกอะไรนะ bolt ไม่ใช่ตะปู not ใหญ่ประมาณนั้นไหม bolt okay where we at
A bolt that had got stuck in my engine. Okay, I was very much worried, for it was becoming clear to me that the breakdown of my plane was extremely serious, and I had so little drinking water left that I had to fear the worst. พี่ไมค์สวัสดีค่ะ Oh wait, I'm sorry, you don't speak Thai. Hi Mike, thank you for stop by. How are you doing? พูดภาษาไทยเฉยเลย Okay. The thorns. Oh, what use are they? The little prince never let go of a question once he had asked it. As for me, I was upset over that boat, and I answered with the first thing that came into my mind. I'm sorry, into my head. The first thing that came into my head หรือ the first thing that came into my mind หมายความว่าสิ่งแรกที่นึกออกเข้ามาในหัวอันแรกเลยก็คืออะไรจ๊ะ The thorns are of no use at all. Flowers have thorns just for spite. รู้จักคำนี้ป่ะ just for spite ก็คือมีเพราะแบบมีเฉยๆจะทำไหม มีเพราะความเกลียดโกรธก็ได้มีเพราะว่าแบบอยากจะมีปัญหาไหมเนี่ยคือไม่มีเหตุผลที่เป็นเรื่องดีแต่แบบมีไว้ให้รำคาญเฉยๆอะไรเงี้ยในประโยคนี้นะ flowers have thorns just for spite ก็เลยหมายความว่าดอกไม้มันมีหนามก็เพื่อให้เราแบบรำคาญเฉยๆนี่แหละOh, there was a moment of complete silence. Then the little prince flashed back at me with a kind of resentful หมายความว่าแค้นแค้นแบบมีความแค้นอยู่ในนั้น resentfulness ก็คือแบบเต็มไปด้วยความแค้นกลายเป็น noun ก็ใส่ ness เข้าไปเนาะ I don't believe you. Flowers are weak creatures. They are naive. They are naive. Not naive. Don't be so naive. Naive. คุยกับตัวเองแป๊บนึง Flowers are weak creatures. They are naive. They reassure themselves as best they can. They believe that their thorns are terrible weapons. May weapon weapons. I did not answer. At that instant, I was saying to myself, if this boat still won't turn, I am going to knock it out with the hammer. Again, the little prince disturbed my thoughts. And you actually believe that the flowers? Oh no! I cried. Cry ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าร้องไห้นะคะเวลาเราอ่านหนังสือแล้วเราเจอคำว่า cry มันจะหมายความว่าตะโกนหรือว่าแบบเสียงดังขึ้นมา No, I don't believe anything. I answer you with the first thing that came into my head. Don't you see? I am very busy with matters of consequences. Don't you see? ไม่เห็นหรือไงสำนวนนี้ตรงตัวเลยนะก็คือฉันก็แค่ตอบไปแบบตอบไปผ่านๆอะไรที่เข้ามาในหัวสิ่งแรกฉันก็ตอบไปงั้นแหละไม่เห็นหรอกว่าเนี่ยฉันกำลังยุ่งอยู่นี่matter of consequences หมายถึงผลกระทบไม่ใช่ผลกระทบผลของการกระทำที่ตามมา matters of ก็คือเหมือนกับมันอาจจะเป็นเรื่องข้อขาดบาดตายคิดภาพออกไหมHe stared at me thunderstruck matter of consequence นั่นไงพอดีเลย He looked at me there with my hammer in my hand my fingers black with engine grease bending down over an object which seemed to him extremely ugly. You talk just like the grown-ups. That made me a little ashamed, but he went on relentlessly. The R, re, the L, L. พร้อมกัน relentlessly จำได้ไหมพอมันเชื่อมเสียงตรงนี้ relentlessly มันก็จะหยุดใช่ปะพอเธอพูดถ้าไอ้นี่เสียงตัวทีมก็จะหายไปนิดนึงนะ relentlessly แต่ตัว R กับตัว L ต้องชัดนะจ๊ะ alright you mix everything up together you confuse everything he was really very angry he tossed his golden curls in the breeze I know a planet where there is a certain red-faced gentleman He has never smelled a flower. He has never looked at a star. He has never loved anyone. He has never done anything in his life but add up figures.
And all day he says over and over, just like you, I am busy with matter of consequences. And that makes him swell up with pride. But he is not a man. He is a mushroom. A what? อะไรกันครับนี่ A mushroom? The little prince was now white with rage. Rage. ไม่ใช่เลดนะ rage เวลาเจอ age ออกเสียง h ใช่ไหมนี่ฝึกอีกแล้วถ้าสมมติเราตัดตัว r ออกเราก็จะอ่านว่า age ใช่ไหมคะอายุอะไรอย่างนี้ใช่ไหมพอเราใส่ตัว r เข้าไปแล้วก็เอา age rage ได้ไหมถ้าใส่ f เข้าไปก็เป็น phage อย่างเงี้ยใส่อะไรกันใส่ s เข้าไปก็เป็น sage ฝึกphonic 101 The flowers have been growing thorns for millions of years. For millions of years, the sheep have been eating them just the same. And is it not a matter of consequence to try to understand why the flower go to so much trouble to grow thorns, which are never of any use to them? Is the warfare between the sheep and the flowers not important?Is this not of more consequence than a fat red-faced gentleman sums? And if I know, I, myself, one flower which is unique in the world, which grows nowhere, but on my planet, but which one little sheep can destroy in a single bite some morning, without even noticing that he is doing. Oh, you think that is not important?His face turned from white to red as he continued. If someone loves a flower, of which just one single blossom grows in all the millions and millions of stars, it is enough to make him happy just to look at the stars. He can say to himself, somewhere my flower is there.But if the sheep eats the flowers in one moment, all his stars will be darkened. And you think that is not important? He could not say anything more. His words were choked by sobbing. Choked. His words were choked. Choke คือถ้า choke จริงๆแล้วมันจะแปลว่าตัวเขาเรียกว่าอะไรนะอะไรวะลัดคอเหมือนกับหายใจไม่ออกมีอะไรสักอย่างมาแบบมากดคอเราไว้หรือว่ามาบีบคอเราไว้อย่างเงี้ยหรือเวลาเรากินอาหารแล้วมันติดที่หลอดลมอย่างเงี้ยแล้วก็choking อย่างงี้ก็ได้นะแต่พอมันมาอยู่ใน context นี้นะ choke by sobbing คือการร้องไห้แบบร้องไห้โฮร้องแบบ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่า sobbing ชนิดของการร้องไห้ก็มีศัพท์ต่างหากนะจ๊ะเพราะฉะนั้นเป็นไงก็คือพูดไม่ไหวแล้วเพราะว่ามันสะอึกสะอื้นไปหมดนั่นเองแปลไทยเป็นไทยเห็นไหมต่อค่ะ เดี๋ยวไปละไปกินข้าวดีกว่าโอเคthe night had fallen. I had let my tools drop from my hands. Of what moment now was my hammer, my bolt, or thirst, or death?On one star, one planet, my planet, the Earth,มี th อยู่ข้างหลังนะ Earth ต้องมีดิเพราะว่า ฉันก็แอบสอนเนาะมีดิเพราะว่ามีสิ่งเดียวอะไรที่เป็นสิ่งเดียวแบบพระจันทร์โลกดาวพระอาทิตย์อะไรเงี้ยพวกเนี้ยมีแค่สิ่งเดียวก็จะใช้คำว่า the moon the sun the earth นะคะไหนแล้ววะสถานที่ the earth okay sorry there was a little prince to be comforted I took him in my arms and rocked him เป็นไง I took him in my arms ฉันก็เอาเธอเข้ามาในวงแขนอ้อมแขนของฉันแล้วก็ไงคะ rock him พาไปคอนเสิร์ตไม่ใช่ rocked ในที่นี้คือการกล่อมเด็กโยกไปโยกมานะเขาเรียกว่า rocked รู้เปล่าไม่อ่าน rocket นะอะไรที่ใส่ ed เข้าไปถ้าลงท้ายด้วยตัว k พอใส่ ed เข้าไปเป็น rocked โอเคเห็นไหมเขามาฟังภาษาของช่างมือ
อุ้ยจริงเหรอขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณคุณคุณแหม่มไหมอ๋อ thank you ขอบคุณที่หยุดฟังจ้า I said to him the flower that you love is not in danger I will draw you a muzzle for your sheep muzzle คือที่ปิดปากนะจ๊ะที่ครอบปากของหมาอะไรเงี้ยเรียก muzzle I will draw you a railing to put around your flower I did not know what to say to him I felt awkward and blundering. I did not know how I could reach him, where I could overtake him, and go on hand in hand with him once more. It is such a secret place, the land of tears. Land of tears. Let me see. Okay. อ่านอีก4 หน้าไปละ chapter 8แล้วเด้อ5 6 7 8 I soon learned to know this flower better. On the Little Prince planet, the flower had always been very simple. They had only one ring of petals ไม่อ่าน petals นะจ๊ะ petals คือกลีบของต้นดอกไม้เนาะ They took up no room at all. They were a trouble to nobody. One morning they would appear in the grass, and by night they would have faded peacefully away.But one day, from a seed blown from no one knew where, a new flower had come up, and the little prince had watched very closely over this small sprout, which was not like any other small sprouts on his planet. It might, you see, have been a new kind of baobab. But the shrub soon stopped growing.stopped ลงท้ายด้วย p ใส่ ed เป็นเสียง t ไม่อ่าน stop it เด้อครูเพนสีจะพาอ่าน stop it กูจะพาอ่าน stopped ฉันต้องเล่นกับชื่อฉันหน่อยฉันเปลี่ยนชื่อนะพอดีเป็นญาติstop it ไม่ได้นะ stopped but the shrub soon stopped growing and began to get ready to produce a flower.The little prince who was present at the first appearance of a huge bud felt at once that some sort of miraculous apparition must emerge from it. แบบหนึ่งลิ้นพันเอาใหม่ felt at once that some sort of miraculous apparition must emerge from it.But the flower was not satisfied to complete the preparations for her beauty in the shelter of a green chamber. She chose her colors with the greatest care. She dressed herself slowly. She adjusted her petals one by one. She did not wish to go out into the world all rumpled, like the field poppies.It was only in the full radiance of her beauty that she wished to appear. Oh yes, she was a coquettish. โอ้ตายแล้ว Okay. A coquettish creature, I think. Yeah, creature มันถึงแบบสิ่งมีชีวิตสักอย่างหนึ่งคิดว่าไหมคือนางก็แบบหลงตัวเองไงนางต้องแบบอยากจะแบบสวยตลอดเวลาอารมณ์นั้นต้องไปหาต่อนะคำนี้นะเป็นภาษาเก่ามากใครว่างไปหาต่อได้ and her mysterious adornment lasted for days and days then one morning exactly at sunrise she suddenly showed herself ขอบคุณค่ะพี่สมเจียนขอบคุณค่ะ and after working with all this painstaking precision she yawned and said yawn แปลว่าหาวนะจ๊ะ yawn I am scarcely awake I beg that you will excuse me my petals are still all disarranged แตกสับเป็นไหมอุ๊บเรื่องเยอะเหลือเกิน arrange แปลว่าอะไรเห็นไหม arrange แปลว่าจัดแต่งหรือว่าจัดการอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะพอใส่ disarrange เข้าไปก็เลยจะกลายเป็นอะไรคะเป็นตรงกันข้ามใช่ไหมก็คือมันไม่ถูกจัดการแปลไทยเป็นไทยอีกรอบนึงก็คือมันสเปะสปะไปหมดพอมาดู context ดอกไม่ใช่ดอกกลีบของกุหลาบมันเป็นยังไง disarrange
กลีบของกุหลาบมันไม่จัดการเลยค่ะมันก็ไม่ใช่ใช่ป่ะมันก็คือหมายว่าแบบมันยุ่งเหยิงไม่เป็นที่เป็นทางอะไรเงี้ยBut the little prince could not restrain his admiration restrain ก็คือ stop to do something restrain his admiration ในที่นี้ก็คือแบบความชื่นชอบแบบหลงไหลคลั่งไคล้ก็คือหยุดไม่ได้How beautiful you are am I not the flower responded sweetly And I was born at the same moment as the sun. The little prince could guess easily enough that she was not any too modest, but how moving and exciting she was. I think it is time for breakfast, she added an instant later. If you would have the kindness to think of my needs. And the little prince, completely abashed, went to look for a sprinkling can of fresh water, so he tended the flower. So too, she began very quickly to torment him. Torment แปลว่าทรมาน with her vanity เป็นยังไงนางแบบเริ่มด้วยความสวยไงLittle Prince ก็คือแบบว่าคลั่งไคล้มากมายนางก็เริ่มจะเอาเป็นไงเอามาใช้ละใช้ประโยชน์ละ which was, if the truth be known, a little difficult to deal with. One day, for instance, when she was speaking of her 4 thorns, she said to the little prince,Let the tigers come with their claws. There are no tigers on my planet, the little prince objected. เห็นไหมน้องดอกกุหลาบก็เลยบอกว่าให้ไทเกอร์มันมาลองหนามของฉันได้เลยอาจจะไม่พูดอย่างนี้ก็ได้ And anyway, tigers do not eat weeds. Weeds ในที่นี้หมายความว่าหญ้าแบบคือไม่ใช่ grass นะมันหมายความว่าพวกแบบ grass คือหญ้าเขียวๆใช่ไหมแต่ weeds มันจะเป็นพวกเหมือนแบบวัชพืชขึ้นตามนู่นนี่นั่นไม่ได้เจาะจงว่าต้องเป็นแบบชนิดไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเรียกว่า weeds หรือว่าถ้าเป็นภาษา hip hop หน่อยก็คือตัวสีเขียวพี่กันชาของเราเนาะเป็นคำแสลงได้ I am not a weed the flower replied sweetly please excuse me.I am not at all afraid of tigers, she went on, but I have a horror of droughts. Droughts หมายถึงความแห้งแล้ง I have a horror of droughts ก็คือฉันหวาดกลัวมากๆก็คือความแห้งแล้งนั่นเอง I suppose you wouldn't have a screen for me? A horror of droughts? That is bad luck for a plant, remarked the little prince and added to himself.The flower is a very complex creature. Complex ก็คือแบบซับซ้อนใช่ไหมเยอะแยะไปหมดแต่ว่าถ้าเธอไปเจอพวกแบบ complex center อะไรอย่างงี้ก็จะเป็นอีกความหมายนึงนะอันนั้นก็จะหมายความว่าแบบศูนย์อะไรสักอย่างหนึ่งเนาะภาษาอังกฤษมีคำหนึ่งมีหลายความหมายส่วนมากนะAt night I want you to put me under a glass globe. It is very cold where you live. In the place where I came from แล้วนางก็ตัดไปเป็นไงนางอยากได้ glass cover เห็นไหมคะBut she interrupted herself at that point. She had come in the form of a seed. She could not have known anything for any other worlds. นี่ถ้าเธอแปลทันนะประโยคนี้มันซ่อนความหมายไว้อยู่นะถ้าเรียนพวกแบบเขาเรียกว่าอะไรนะวรรณคดีแล้วเราต้องแปลความหมายที่ผู้เขียนซ่อนไว้เนี่ยมันจะมีเนี่ยอ่านแล้วจะรู้เลยนะEmbarrassed over having let herself be caught on the verge of such a naive untruth, she coughed 2 or 3 times in order to put the little prince in the wrong. The screen? I was just going to look for it when you spoke to me. Then she forced her cough a little more so that he should suffer from remorse just the same.So the little prince, in spite of all the goodwill that was inseparable, separate ใส่ able เข้าไปทำให้เป็น adjective อันนี้คือ suffix พอใส่ inseparable ก็เลยเป็นไงแยกออกไม่ได้ป่ะinseparable from his love ก็คือนางแยกอะไรความรักอะไรอย่างเงี้ยออกจากกันไม่ได้เนาะ has soon come to doubt her. He had taken seriously words which were without importance.And it made him very unhappy. And ought not to have listened to her.
he confided to not confide, I'm sorry, confided to me one day, one never out to listen to the flowers. One should simply look at them and breathe their fragrance หมายถึงกลิ่นหอมอะfragrance นะคะ my perfume คำนี้ไม่อ่าน perfume ถ้าคุณเพนสีจะอ่าน perfumate แน่นอนใช่ไหมคุณจะอ่านว่า perfume มันจะไม่ฟูมแบบ for fun สระอูมอม้ามันจะมีความ fume ได้ยินไหม fume มันจะมีเยอะๆอยู่นิดนึง so perfume all my planet but I did not know how to take pleasure in all her grace these tales of claws which disturbed me so much should only have filled my heart with tenderness and pity and he continued his confidences the fact is that I did not know how to understand anything I ought to have I ought to have judged by deeds and not by words deeds คือการกระทำนะในที่นี้ words คือคำพูด she cast her fragrance and her radiance over me I'd ought never to have run away from her I'd ought to have guessed all the affection that lay behind her poor little stratagems flowers are so inconsistent but I was too young to know how to love her I was too young to know how to love her ฉันมันยังเป็นยังไงเด็กเกินไปที่จะเข้าใจว่าฉันควรจะรักเขายังไงจบแล้วสำหรับวันนี้ค่ะทุกคนค่ะนี่ก็ไปเยอะเหมือนกันนี้เกือบครึ่งแล้วบทที่9แล้ว chapter 9แล้วเนาะแปะไปก่อนเดี๋ยวมารอบหน้ามาใหม่ นี่เจ้าชายน้อยจำได้ไหมทุกคนถ้าเป็นรุ่นเดียวกันน่าจะเคยอ่านเจ้าชายน้อยอาจจะช่วงแบบมัธยมถ้าจำไม่ผิดเนาะเป็นอะไรที่แบบอ่านแล้วพอคือตอนอ่านตอนเด็กกับกลับมาอ่านตอนเนี้ยเราอ่านเรื่องเดียวกันนะแต่ perspective ของเรื่องมันต่างกันถ้าใครว่างลองไปไอ้นี่ดูเอาหนังสือที่เราเรียนตอนเด็กๆแล้วมาอ่านใหม่ตอนที่แบบผ่านไปแล้วหลายๆปีเนี่ย เราจะเริ่มเข้าใจอะไรที่มันไม่เหมือนตอนเด็กๆที่เราอ่านเนาะดูหนังก็เหมือนกันเวลาเราดูหนังตอนเด็กๆเราไม่เข้าใจอะไรมากแต่พอเรากลับไปดูเรื่องเดิมใช่ป่ะแล้วเราจะรู้โอเค เกิดไม่ทันร้ายมากนี่มันเป็นเขาเรียกว่า international sell best seller นะน้องทีช็อปเพราะฉะนั้นถ้าเธอรู้ไว้ทุกคนก็จะแบบว้าวโอเคปะ มันก็เขียนไว้นานแล้วเหมือนกันนะเรื่องนี้นะโอเค alright guys thank you so much I just pop up today and say hi I got a new book I just I bought a book so I've been wanted to read one didn't have a chance and why not Monday ปกติคือ just live ช่วงเสาร์อาทิตย์นะคะจะโผล่มาช่วงวันปกตินานๆทีแต่เสาร์อาทิตย์ประมาณ 9 โมง 10 โมงช่วงก่อนเที่ยงอะค่ะช่วงนี้ก็ยุ่งนิดนึงก็อาจจะมาบ้างไม่มาบ้างแต่ก็กด follow ไว้ก็ได้นะตัวเองแล้วก็ถ้าสมมติใครอยากจะไปดูไลฟ์ย้อนหลังนะไปที่หน้าโปรไฟล์มี YouTube นะคะกดตามเข้าไปได้ตอนนี้มีอยู่ประมาณ50กว่าคลิปมั้งก็คือคุณ just live TikTok แล้วก็เอาไปตัดลงที่ YouTube เลยเพื่อที่ทุกคนจะได้ดูย้อนหลังได้นะจ๊ะโอเคขอบพระคุณมากเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะดึกแล้วนะทุกคนฝันดีนะคะ Have a wonderful night guys enjoy the rest of the night wake up tomorrow do it all over again มันเพิ่งวันจันทร์เองอีกแค่4 วันเดี๋ยวก็2 อาทิตย์แล้วนะทุกคนสู้บายขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ thank you